¿Y no se pueden hacer fotos? Ay, yo saqué la foto. Métete aquí para que haga la foto. ¿Cómo no pego? Mira, cada vez que estoy yo. Saca, saca. Mira, atiende el teléfono, pásame la... Michelina! Sì, ci vediamo a Venezia con Carmela. Poi mi ha mandato un messaggio la Rosa, lo sai? Sì, mi ha fatto gli auguri per costruzione, mi ha mandato un saluto a Carmela. Ok, un abbraccio, tutto bene lì? Tutto bene lì? È triste, Gianella? Oh. No, papà, devo pensare, devo vedere come fare di venirla a prendere. Ok, perché se tu non vieni né martedì né mercoledì, te la devo venire a prendere. Anita, deve essere visto. Mira cómo maneja el barco la